Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di sini dengan Borneo ID First Hand Shoe Supply dari Jakarta Barat. Tepatnya kami berlokasi di daerah Joglo. Oke, sekarang kita akan unboxing. Oh iya, lupa. Cara Kratika Fairy Collection kode DS12 warna biru size 38. Oke, kita buka ya. Nah, ini dia. Mak, cantiknya lagi. Ini kode DS12, ada pita-pita nih. Menyerupai emas tapi enggak sih, ini mah biasa. Coba kita lihat, ini sampingnya polos, belakangnya polos, ada kayak apa nih namanya? Totol gitu deh. Nah, oke, terus solnya full karet dan sangat lentur. Seperti biasa, kita goyang-goyang begini nih. Set. Aman kan? Oke, ini dia penampakannya. DS12 ini ada 3 warna. Ada warna biru, terus ada warna hitam, dan terakhir adalah warna salem. Ada 3 warna yang bisa kalian pilih, bebas deh mau apa aja. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.